Tuaj mus txaws nplej na, txaws nplej puag tim Haiv Xeeb yom. Tim Haiv Xeeb tuaj nrog tus muam thiab tus yij txaws nplej no. Txaws tas ntau kawg, tab peb txaws av xwb na, tsis txaws nroj li no, txaws av. Coj nej mus saib Hmoob ua teb. Mus so noj su zim no na. Lawv hais tsis hais los mus xwb zim no na. Zim no tav su, tav su Hmoob coob coob. Deb tshaj plaws daim teb no mas xyov tes tus tswv teb no yuav mus muaj peev xwm ua luaj. Paub hais tias tag nrho npaum no rau puag nram tej qab roob qab hav ntawd. Peb 20 ntau leej txaws tab twb tsis tag ib sab roob, xyov tes yuav tsawg pab 20 leej thiaj tas, yuav txaws tsawg hnub. Nej saib puag tim, puag nram nab kha qhov no na. Kho siab tiag tiag, coj nej sawv daws mus saib Hmoob tej teb ntau tiag tiag li. Peb mus so noj su na, tav su, ib chim peb mam li cum thaij thaij tej uas peb txawv coob tsheej ntag zog rau sawv daws saib. Peb ua daim teb no ntxhab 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 npaum zoo no ho haj tseem ntau tiag tiag li. Tsis paub hais li, ntshe yuav txawv tas tsib rau hnab noob nplej. Los xyov tias haj yuav ntau 10 hnab noob. Peb coob li coob tuaj txaws tab twb tsis pom, peb twb txaws tsis tas qhov twg kiag li. Sawv daws nrog peb saib, caum caum kuv mus saib Hmoob ua noj ua haus. Ob tug no mus teb los no, tshaib plab cas, tuaj txog teb mas twb xav noj su na. Cov teb no mas ib yam lawv hais, peb roob peb hav. Tuaj txog yeej noj tshais tag mas mus rov qab mus. Lov pob ntsuag noj. Teb tshiab no mas muaj muaj pob ntsuag li mas qab tshaj. Cov no mas tsis tas xu nqaij ntxuag li os. Kuv mas kuv nyiam nyiam noj cov pob ntsuag zoo no. Qab tiag ho. Tsis no tsawg tsawg thiaj muaj cov teb os hav xyoob tuam tswm no coj noj pob ntsuag. Noj pob ntsuag, lub neej toj siab peb noj pob ntsuag qab tshaj, coj mus hau rau kua txob rau tauj dub tej mas tseem tshaj cov nqaij nyob nram nroog. Los pob ntsuag, los pob ntsuag ib tsam no, los txog tsev teb os, tsis no, txog tsev teb ces los so ib chim tso, thaij rau nej saib ntxiv na, rau nej rau kuv saib ntxiv, peb lub neej nyob pem toj siab zoo li no xwb na. Tab peb nyob tau kaj kaj siab li os, peb nyob pem no na. Ua su noj, ua nqaij xyaw taum. Ua nqaij xyaw taum, qab tshaj plaws. Lub ko thiaj tawg kom yus noj loj loj, yus xuas dab diav luj ko yus thiaj li pheej ua teb ntau los. Neeg coob coob ces muab daim ntaub no pua li no es ntxuav tes. Noj loj tshaj, tab lawv ua qab tshaj, taum xyaw nqaij xwb, qab qwj, ntsuab xiab no xwb os. Ntsia mas tsis tas noj, ntsia twb tsau.